Bienvenidos, hoy os voy a mostrar cómo crear sonido para vuestros videojuegos de una forma fácil y sencilla. Lo primero que vamos a hacer es ir al link que os voy a dejar abajo en la descripción. Una vez aquí, le vais a dar a Windows o a Mac, dependiendo de vuestro sistema operativo. En mi caso le voy a dar a Windows. Una vez descargado, le damos a abrir archivo. Es un .zip, así que lo que tendríamos que hacer es extraer todo el contenido que hay dentro de la carpeta. En mi caso lo voy a extraer en escritorio. Una vez extraído, vamos a la carpeta. La abrimos con doble clic. Ahora lo que nos interesaría sería hacer un acceso directo para hacer más fácil el acceso a la aplicación. Para eso la seleccionamos, clic derecho, crear acceso directo. Una vez creado, le damos otra vez clic derecho, cambiar nombre y ahora eliminaríamos y dejaríamos solo el nombre. Una vez hecho el acceso directo, lo arrastraríamos hasta el escritorio. Ahora cerramos esto, cerramos y ya tendríamos nuestro acceso directo. Doble clic. Y ya estaríamos dentro de la aplicación. Vale. Una vez dentro de la aplicación, os recomiendo que alarguéis esta pestaña lo máximo posible para que podáis ver todas las opciones que tiene. Ahora, para crear un sonido, es tan simple como darle a uno de estos botones, dependiendo de lo que queramos. Y la aplicación nos crearía un sonido random. Dependiendo del sonido que queramos, deberíamos escoger un botón o otro. En el primero está más enfocado a monedas, el segundo a disparos, el tercero a explosiones, el cuarto a patadas, el quinto en golpes, el sexto en saltos, el séptimo en seleccionar, el octavo sería para sonidos random. Aquí te podría crear cualquier como este. Y el último sería para anotaciones. Vale, en este caso yo voy a crear uno de explosiones. Le daría explosión y como me gustara uno, pararía. Si veis que está casi perfecto, siempre podéis retocar un poco en las opciones de aquí. No os recomiendo que leáis las descripciones porque son un poco raras y no se entienden. Yo lo que haría y lo que he hecho es, vas tocando y más o menos ya por ahí. En mi caso creo que este está me gusta. Para exportar el sonido le daríamos a Export. En mi caso lo voy a guardar en el escritorio. Le daría Export. Y ya tendría mi sonido exportado. En caso de querer guardarlo para poder seguir editando luego, le daría Save to Disk. El mismo procedimiento. Yo lo guardo en el escritorio. Guardar. Y ya lo tendríamos. A diferencia del otro, veréis que este tiene punto y el nombre de la aplicación. ¿Vale? Ahora digamos que queremos poner nuestro sonido en Unity. Lo único que tendríamos que hacer sería seleccionar el archivo, arrastrarlo hasta un proyecto de Unity previamente abierto, lo soltamos y ya estaría. Así de simple hemos creado un sonido para nuestros videojuegos. Coméntame qué te ha parecido el vídeo, si te ha gustado dale like y suscríbete y nos vemos a la próxima.